Hei Tom! Hei Jerry! Vau! Wow, siin on palju uusi autoga potte! Tom, kas need kõik tuleb keevitada nendele autodele? Tundub, et see töö vajab superauto abi! Karl, Tom vajab sinu abi. Ta peab keevitama uutele autodele kapotte autonäituse jaoks, mida Jerry korraldab. Ta ei saa seda üksi teha. See on superauto ülesanne. Kelleks sa muutud, Karl? Lahe superauto! Tundub, et sellele on palju keevitusvõimet. Vau! Wow! Sul on kahekordne võimsus! Sa saad tööga kiirelt valmis! Läki! Vaadake, sõbrad! Superauto tuli appi! Väga lahe, kas pole? Sul on õigus, Tom! Teil on vaja kaitseprille superauto jaoks! Hea idee! Vormige kaks rida nii, et superauto saaks üheaegselt keevitada kaks kapotti. Vau, wow, see läheb tõesti kiirelt! Sa oled rumal, Jerry! Wow, superauto! Kõik autod on autonäituseks valmis! Aitäh sulle! Tom ja Jerry kindlasti hindavad sinu abi! Jerry, head lõbutsemist! Varsti näeme! Hei Tom! Tundub, et sul on tegemist! Valmista värvilisi posterid iga-aastase autolinna lõbustuspargi jaoks!
Lahe! Tundub, et need on peaaegu valmis. Oh, sa! Sul on veel nii palju postrid vaja värvida ja lõbustuspark avatakse juba mõne tunni pärast. See on kiirabi auto Ämber. Tom, Ämber tahtis küsida, kas sa ikka tegid punase risti lõbustuspargi meditsiiniala jaoks? Ämber, Tom peab veel kõik selles hunnikus olevad kaardid ära värvima. Sul on õigus, Ämber. Meil oleks superauto abi vaja. Karl, puksiirauto Tom vajab sinu abi. Iga aastane autolinna lõbustuspark avatakse täna, kui Tomil on ikka veel suur hunnik postrid vaja värvida. Kas leidsid õige konteineri? Kas muutud värvikahurist tankiks? Lahe! Üli suur värvikahur! Tundub, et see töötab. On aeg Tomi värvikotta minna. Vaene Tom, ta tundub nii väsinud. Õnneks pole superauto enam kaugel. Ta jõudis kohale. Tom, kas sa saaksid kõik kaardid seni laiali laotada, kuni superauto end ümber pöörab? Tähelepanu! Valmis olla! Tull! On aeg mõned mustrid teha. Hästi, töö on nüüd tehtud. Oot, mis sai Ämberi meditsiiniala märgist? Sa tegid selle valmis, kuni superauto teisi postreid värvis. Tom, sul on hea mälu. Ah jaa, sul on õigus. Kohe avatakse lõbustuspark. Viimene parem ruttu kohale. Aitäh abi eest, superauto! Lõbustuspark näeb nüüd kindlasti ilus välja ja seda kõike tänu sinule. Ma
Tundub, et beebid teevad täna kõvasti tööd. Beebi Frank ütles, et nad valmistavad emadepäeva kaarte. Beebid, on aeg minna tuppa! Mis viga, beebitsom? Keegi varastas sinu emadepäeva kaardi ära? Kas sa saad uue joonistada? Beebi Ämber ütles, et paber on otsa saanud. Hea idee, Beebi Ämber! Superauto saab sind aidata! Karl, me vajame sinu abi. Beebide emadepäeva kaardid on varastatud ja nad peavad midagi kiirelt valmistama. Kelleks ennast täna muudad, et beebisid aidata? See on hea idee! Vau! Vaata enda mehaanilisi käsi! Ja põletusseade! Huvitav küll, mille jaoks see on! Lähme aitame, beebisid! See on superauto! Huvitav küll, mida ta teeb! Vau, superauto on taas kasutanud paberitükke, et valmistada neis südameid! See oli väga nutikas superauto! Nüüd kaunistame neid! Mis viga, Beebi Ämber? Sa oled häiritud, kuna sinu kaart on varastatud? Ma arvan, et superauto lahendab selle müsteeriumi. Tänavad on täna tuulised. Kas need on beebide kaardid? Vau, beebid! Teie südamekaunistused näevad väga head välja!
Vaadake, beebid! Superauto leediste ja kaardid! Ta ütles, et need lendasid tõenäoliselt tuulega ära. Nüüd on teil kaart ja kingitus emadepäevaks valmis. Hea töö, superauto! Vaid aega, beebid! Varsti näeme! Transformer Karl! Hei, Ämber! Kuidas sul läheb? Oi, Ämber! Kas sinuga on kõik korras? Sa pidid Tommi juurde minema. Kas ta on haigestunud? Meil on sulle tänaseks asendajad vaja. Püsi paigal! Ma kutsun Transformer Karli. Tema saab sind aidata. Karl, kiirabiauto Ämber on viga saanud. Ta on linna ainuke arst ning Tom on haige. Sa oled ainus, kes meid saab aidata. Vau, Karl! Olgu, lähme nüüd ruttu. Ämber on otse ees. Karl, vaata! Ämber on siin! Ämber, kõik on nüüd korras. Karl on siin. Ämber, Karl läheb nüüd Tommi juurde. Muretsemiks pole enam põhjust. Olemegi kohal, Karl! Hei, Tom! Ämberil juhtus õnnetus, kuid Karl asendab teda. Mis sinuga juhtus? Sul on palavik. Tom, ütle. Okei. Tom, kas sa saaksid nüüd köhida?
Tom on viimasel ajal liiga palju töötanud. Ära muretse, sa pead nüüd lihtsalt puhkama. Ja mõne päeva pärast peaksid sa juba terve olema. Nii siis, suur aitäh abi eest, Karl! Aitäh! On aeg koju minna! Head aega, Karl! Head aega, Tom! Varsti näeme! Hei, Hektor! Mm-hmm. Hei, Francis! Mm-hmm. Hektor, kas sa võtad haigla jaoks selle ravimite konteineri peale? Wow! Seal peab olema väga palju rohte sees! Kas sa oled kindel, et jõuad seda tõsta? Sa ei saa enne teada, kuni sa proovinud pole! Rahulikult, Hektor! Mine lihtsalt vaikselt ja rahulikult! Ettevaatust! Heldeke! See konteiner liigub väga palju! Vaata ette! Hektor, kas kõik on korras? Ära muretse, Hektor! Me otsime abi! Sul on õigus, Francis! See töö on superauto jaoks! Superauto! Autolinnas vajab keegi sinu abi! Wow! Sa oled oma koopas valmis muutuma! Karl, on olemas väga palju erinevaid sõidukid, kelleks sa muutuda saad. Aga ma olen kindel, et sa tead, kelleks sa selle öö jaoks muutuma pead. Superauto! Nüüd on aeg õhku tõusta! Kuidas sul läheb, Hektor? Kas sa saad siin natukene oodata, kuni superauto rohud ära viib? Wow, superauto! Sa oled nii tugev! Hei, Ämber! Siin on ravimid, mida sa ootasid! Me peame tagasi kiirustama ja Hektori võtma! Tal juhtus õnnetus ja ta vajab arsti abi võimalikult kiiresti! Kas sa saad meid aidata, kui me tagasi tuleme? Olgu, Hektor! On aeg sind haiglasse viia! Ära muretse, Hektor! Ämber juba ootab sind haiglas! Me lähme haiglasse, Francis! Aitäh, et superauto kutsusid!
Ämber, siin on Hektor. Ta on halvas tujus. Ära muretse, Hektor. See teeb siin paremaks. Nii siis, varsti oled sa taas terve. Aitäh, superauto, et sa rohud Ämberile tõid, sest muidu poleks saanud ta Hektorit aidata. Head aega! Varsti näeme!